Min Иванова Мария Ильинична, амма луһун бөтүҥнээҕи, мичээр, оҕону сайыннарар киин дьааһыла саат иитээччитэ, сакалыы остуол аанньууларын 5-6 саастаах оҕолорго болхомтолорун тардар гына түмэн оҥорбуппун эһиэхэ билиһиннэрэбин. Бу оонньуу барда спортка хайысхаға киирэр. Сакалыы остуол аанньуулара хабылык, хаамыска, сонор, иерегей, билигин саха сиргэр спорт көрүҥэр киэҥниктэн идилэр. Ол инниттен оҕо кыра сааһыттан бу оонньууну билэн, сөбүлээн, дьаныһан оонньууругар ананна. Сыала, төрүт сахабыт көн көтсүһүннэрэр остуолун оонньууларын билиһиннэри, интириэһи болгомтону элии тарбах былчыҥнарын сайыннары, тэрилэ, пластик материалтан оҥоһуллубут төгүрүк остуол быһыылаах, кытыытыгар төгүрүк харахтардаах, харахтаргар сакалыы остуол оонньуулары урһуйдаах, ортотугар мэллээх иһиттээх, иһигэр оонньунар оонньуулар угуллаллар. Эбии оонньуу ис хоһоонун быһаарар көмө кинигэлээх. Оонньуу хаамыыта. Оҕолор хас баҕарар буолан оонньууллар, оонньунар остуолтан талан улбут төгүрүктэригэр уруһуйдаммыт оонньууга баар, тэрилин ыланнар оонньутоллор, быраабылатын тутуһаллар. Сакалыы остуол оонньутун сатаан оонньуур оҕо, кэлим спорт араас көрүҥэр интириэһи ылаатар, сөбүлээн чарыгырар буолар, кыайыга дьулуура өртүүр. Болгонтоҕо тиһин махтар.